Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon nou pou koz en size lekonomi ble, e pour ed mwan fer sa la bomaten, se Msye Philippe Michaud ki zwenn mwan, li i Special Advisor dan lofis Vis Prezidan, e nou pou koz en pti pe lo FITI, en incentive ki zot in vin avek, e osi nou pou vwar en pti pe, zot in zwenn ansanm avek bann biznes e osi sosyete sivil e osi gouvernman pour kolabor ansanm pour ogmant latransparans. E vwala size ki nou pou aborde dan topik konversasyon. Fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Philippe Michaud, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Byen, mersi, pa mal. Pa lev granmaten, non? Non, mon lev granmaten toultan, labitid. Labitid, konmsi koze an Angle, bann early birds. Vwala. Catch the worm early, non? Egzakteman. Msye Philippe Michaud, nou pe koz en pti pe lo FITI. E toudabor, ki savedir FITI? FITI, i vedir Fisheries Transparency Initiative. E se en inisyativ enternasyonal pour latransparans e partisipasyon dan sekter lapes. E i en lorganizasyon ki ou bezwen apply pour ou vin en manm, e i volonter, e se en lorganizasyon ki pe grandi. E zot in zwenn konmsi an partenarya avek gouvernman, biznes e osi sosyete sivil, zot deside pour kolabor ansanm, pour konmsi ou'n koz latransparans, pour ogmant sertennman latransparans. Akoz, ki bi? Akoz zot in deside fer sa? Setadir, premyerman, mon krwar pour ganny en bonn gouvernans dan domenn lapes, pour ganny en lapes soutenab, en lapes ekitab, en lapes kot tou dimoun i kapab profite, ou benefisye plito, ou bezwen ganny en partisipasyon aktiv tou sekter lasosyete, e osi en fason pour asire ki sa bann lenformasyon ki disponib, e bann lenformasyon ki kredib e ki azour. E i annan en ta proze, mon kapab dir, ki pe ganny ongoing par bann NGO isi Sesel, konmsi. Letan ou gete, kantite involvement i annan dan bann proze parey? Sa i en inisyativ totalman diferan. Ou konnen, lapes soutenab se en keksoz. Me selman, si ou annan en lapes soutenab, me se lapes ki pa benefisye popilasyon zeneral, i pa tro, tro enteresan. De lot kote, i tre enportan, si ou napa en lapes ki soutenab, ou annan en gro problenm. Ou annan en gro problenm. En defayans. En defayans dan gouvernman, en defayans, i annan en lenpak lo lendistri, lo piblik, e lo tou dimoun. Lekonomi osi. Lekonomi an zeneral, efektivman. Lanplwa, leksportasyon, etsetera. I annan en latelye ki pe konmanse ozordi zisteman pour akoz sa ki nou pe koz lo la, i pe ganny fer ozordi. Ki bi sa latelye? Bi sa latelye se pour sansibiliz ankor en pe plis lapopilasyon an zeneral lo sa ki pe ganny fer. Ou konnen, i annan en rapor ki pou ganny prodwi prosenman, e ki pou gete konman Sesel i pe fer. Setadir, FITI in etabli 12 kriter pour gete si reelman ou meritan pour ou vin en manm sa lorganizasyon. Ou konnen, sa 12 kriter i konsern si bann lenformasyon i disponib. Par egzanp, lenformasyon lo lalwa, lo lezislasyon, lo bann politik lapes, lenformasyon lo ou bann akor lapes, ou bann bato ki license, konbyen zot lapes, lapes ilegal, ki ou pe fer konsernan sa, ki bann sanksyon ou pe donnen, ou pe enpoze. Konsernan bann sif ekonomik, konsernan leksportasyon, konsernan en kantite, konsernan leta ou stok, ki tre enportan. Me si lapes, bann NGO, konmsi zot pe fer zot resers, petet, i annan ki fer bokou resers, mon kapab dir, lo bann proze parey, sirtou lo lapes soutenab, konmsi akoz ki gouvernman i bezwen vin avek en lot proze? Wi, wi. Anfen, mon pa konnen si i annan telman sa bann NGO ki focus zis lo lapes soutenab, ou konnen. Petet ou kapab donn mwan de trwa non. E i annan osi, me selman i pa, ou konnen NGO annan i tre enterese lo lanvironnman, ou konnen. Me sa i al odela lapes soutenab, ou konnen. Mon krwar, konman mon ti pe dir, se ke ou kapab ganny lapes soutenab, me selman si popilasyon pa partisip ladan. Si sa lapes napa pe ganny okenn benefis, ou konnen? Par egzanp, si i annan en tel abi, si detrwa i pe profit enormeman e lezot pa pe profite, si ou lendistri an zeneral pa pe profite. Donk, ou bezwen get tou sa laspe global. Epi osi, i enportan pour donn ou en bon limaz enternasyonal. Par egzanp, de pli an pli, i annan bokou marse an Ewop, an Amerik, Zapon, etsetera, ki gete koman sa pwason in ganny lapes. Si i ganny lapes dan en fason soutenab, lekel ki profite. Donk, i en plis konsernan komersyalizasyon sa bann pwason ki nou eksporte. E ziska mentnan, Msye Michaud, ki mannyer i pe deroule avek, ki mannyer bann lezot pei ki pe reakte avek Sesel anver bann en tel devlopman? Bon, se en inisyativ ki ganny byen rekoni dan bokou lorganizasyon ki pe swiv sa de tre pre. Par egzanp, i annan Labank Mondyal ki pe partisipe. Nou ganny partisipasyon bann NGO. I annan en tre gran pei Lafrik ki apel la Moritani, ki li osi i manm sa lorganizasyon. Nou annan enormeman bann pei Afriken ki enterese. Nou annan Meksik. Donk, andeler se sosyete sivil ki reelman met en pe presyon lo gouvernman pour li zwenn sa. I annan lezot ka kot petet gouvernman ki pran sa linisyativ, ou menm lendistri. E in ganny byen akeyir, letan zot in zwenn ansanm avek bann sosyete sivil, gouvernman li menm, e osi zot in zwenn ansanm avek bann lezot biznes. In ganny byen akeyir? Wi, mon kapab dir, wi, non, depi lafen 2018, nou'n kree en group, en group ki, konman ou'n mansyonnen, i annan gouvernman, i annan lendistri e lasosyete sivil. E gouvernman, i annan en manm Blue Economy, i annan en manm Minister Lapes, e i annan de manm parti politik, enn dan sak bor. Konsernan lendistri, ou annan le FBO, byensir, ou annan en reprezantan lapes, purse seiners endistriyel, ou annan reprezantan peser Praslin, ou annan osi en reprezantan sekter valer azoute, fish processing. Epi sosyete sivil, i annan CEPS ki annan de manm, i annan Transparency International Seychelles ki annan en manm, e i annan osi en reprezantan bann lazenes. Tousala pour dan latelye ozordi, savedir zot? Wi, anfen, bokou zot pou prezan, byensir, e pou ganny ankor plis dimoun. Sa latelye, se en pti pe, si ou oule, en preparasyon sa legzersis ki pe ganny fer. I annan en konsiltan ki'n ganny apwente, Dokter Jude Bijou, ki pe travay lo la. E gete koman nou prezant nou konsernan sa 12 standar dan domenn lapes. Bon. Epi answit, nou pou ganny en lot latelye. Sa latelye, i ganny finanse, sa enn e lot, ganny finanse avek Labank Mondyal, pour esey reelman demann, akoz lapes i konsern tou dimoun, wi. E, an involve en pe plis bann diferan sekter. Gete ki lenformasyon zot le, ki lenformasyon zot krwar i manke. Bon. Akoz mon krwar ki dan sa domenn, nou pa demann bokou kestyon. Nou pa, nou pa ase edike, oubyen i zis konmsi ki zis kestyon ki pa pe ganny demande. Non, me mon krwar petet nou annan tandans ki les gouvernman fer sa, ou konnen. E nou montre en pti lentere. Me kan ou get lenportans petet lapes, pa konnen si ou konnen, me SEPEC, aparaman 60 poursan son profi i depann lo lapes ton. Lapes ton. Me si pa ti annan sa lapes ton, be kou fuel, kou elektrisite, tou sa ti bokou pli ser. Por Victoria, i por tonye nimero 1 dan Losean Endyen. Si ou pa ti annan tou sa laktivite dan por, par egzanp, si ou pa ti annan tou sa, akoz i annan bokou kargo ki vini pour konservri. Bokou kargo i kit Sesel pour konservri. Donk, i vedir ou annan bokou plis mouvman trafik ki ou pa ti pou gannyen si ou pa ti annan sa bann aktivite. Ou konnen, petet anler nou pa, konman zot dir an Angle, we take it for granted. Touris i ganny bokou plis lenformasyon, bokou plis lenportans dan bann statistik, bann depar, tou sa i azour. Me dan lapes, mon krwar, i annan bokou lenformasyon, me lenformasyon i en pti pe par isi, par la. Ben, akoz mon krwar, nou tandans, nou dir, OK, i enportan, me apre se tou. Kit la menm, konmsi. Kit la menm, vwala. Petet nou pa, nou bezwen montre plis lentere. Akoz si nou montre plis lentere, nou a war kote zafer i al byen, kote i al mal, kote nou bezwen amelyore, e mon krwar i pou benefisye tou bann kous lasosyete e tou bann sekter lasosyete. E pa pei antye i benefisye la, i koumsa, non? Ben wi, me selman nou annan tandans, nou dir, me, OK, zafer i OK, vwala, bon. Par egzanp, i enteresan konnen bann lapes IUU, konbyen i annan, ki pe pase. Eski finalman i kout nou, kan ou met en bato an kou, ki arive? Eski Sa ve dir, i napa en swivi. Vwala, napa en swivi, e mon krwar napa, akoz petet, mon pa lo personn, me petet zournalis ou lezot pa'n reelman donn sa bann lenformasyon. Sa bann lenformasyon i pa fasilman disponib, war. E pourtan, i annan en kantite. E se sa nou bezwen al en pe pli lwen, war. Par egzanp, plis lenformasyon lo bann stok pwason. Akoz i koumsa? Lekel lespes ki pe diminye? Eski i korek? Egzakteman. Lekel ki pe profit plis? War. Sa ve dir deliberasyon ozordi dan sa latelye, sa ve dir i pou tous en pti pe plis lo sa bann statistik, bann lezot pei osi? I pa zis statistik, anefe, nou pou ganny lentervansyon plizyer partisipan, menm partisipan etranze par telekonferans. Par egzanp, nou ganny partisipan FAO, Labank Mondyal, etsetera. Annou koz en pti pe lo bann challenging ki zot rankontre avek lapes soutenab. Bon, ben, lapes soutenab i absoliman esansyel ki nou annan lapes soutenab. E mon krwar nou annan bokou pour fer. Akoz si ou gete, avan ti annan bokou plis pwason dan bor lakot. Par egzanp, en zanmi ti pe dir mwan, i annan en lespes ki apel vyey avril, mon krwar. Vyey avril? Vyey avril. En pwason sa? En vyey, en. Me aparaman, dan bor Far, avan ti annan en kantite. Ti annan en kantite lezot pwason ki ou war, ki an se moman, i pa'n disparet. Wi, se pa pwason. Me selman, i annan bokou mwens. Get paloud, get tektek, get bigorno, bann zafer koumsa. Nou nepli vwar. Nou nepli vwar, wi. Me akoz petet nou pa zer sa bann stok, nou pa donn ase latansyon pour zesyon sa bann stok. E pour li marse, i enportan ganny partisipasyon bann peser e tou dimoun. Bann lalwa i bezwen ganny respekte. Me pour respekte lalwa, ou bezwen premyerman ganny sa bann lotorite ki la. Ou bezwen ganny dimoun, i bezwen konvenki ki reelman i annan en nesesite pour fer keksoz. Par egzanp, pour kapab kontinyen lapes pti pwason, konmsi i pou reste pour leternite. E de pli an pli, nou annan plis dimoun ki lapes, bann lekipman i vin pli performan. Donk, ou kapab... Teknolozi, nouvo teknolozi. Teknolozi in ogmante. Epi, i annan lezot zafer ki napa nanryen pour war ek si ou lapes plis. Ou annan sanzman klimatik ki afekte bann koray. Ou annan polisyon. Ou annan en kantite, bann, par egzanp, konblaz, tou sa. Dan, OK, i annan lezot pei ou problenm i ankor pli grav. Par egzanp, i annan lezot pei konman Moris, zot servi en kantite langre pour zot plantasyon kann a sik. Me sa langre la, i al dan lanmer, i afekte sa lavi maren, i afekte sa bann pwason. Bon. Donk nou bezwen touzour vizilan. Vizilan, nou bezwen pa zis dir zafer i OK, zafer pou reste koumsa. Nou annan en rol pour zwe. E nou'n koz lentere dan peser li menm. Eski ou krwar dan sa lapes soutenab, i annan bokou peser, i annan ta peser isi Sesel. Wi. Eski ou krwar zot pe montre vreman sa lentere? Oubyen zis zot pe lapes koumsa menm, par egzanp? Setadir, mon krwar i en kestyon, i mars de kote. Ou konnen? Enn, nou bezwen montre lentere pour bann peser, ou bezwen fer zot partisipe, montre ki i dan zot lentere. E E akoz finalman, zot bann premye perdan, ou bann premye ganyan. E nou bezwen osi ganny en sistenm kot, en sitiasyon kot peser i vin premye. Akoz la an se moman, ou kapab dir, it's a free for all. Mwan demen mon kapab vin ek 10 bato, mon kapab lapes, me mon preske sir mon pou ganny license. Konm nenport konman, si ou vin ek 20 bato. Be kwa nou bezwen, i annan bokou ki ganny fer. Par egzanp, i annan sa Mahé Plateau Management Plan ki'n ganny pibliye dan gazet, i annan plizyer mwan de sela. Me la mentenan ou bezwen aplik li. Ou bezwen fer li marse. E pa zis koze, wi. E ou krwar i pou marse? In konmans aplike, wi, me selman eski i pou marse? Eski nou bezwen fer marse? Mon krwar nou bezwen fer marse. Pour li marse, ou bezwen en kantite fakter, en kantite keksoz ki antre ladan. Donn en legzanp. Par egzanp, ou bezwen ganny en bon kanpanny kominikasyon. Ou bezwen... Ki lakle. Wi, akoz ou konnen, si ou war pwason toulezour dan bor semen, ou war pwason dan ou lasyet, petet ou dir, be, napa problenm. Ou pa realize ki petet sa peser i bezwen al pli lwen. Sa pwason petet i pli pti, konman i fer pour gannyen, kwa. Donk, nou bezwen enn sa sansibilizasyon, OK? Epi ou bezwen osi ganny sa, ou bezwen aplik sa bann regleman. Ou bezwen fer sir ki ou napa zis lalwa, ki lalwa i ganny aplike. Me selman sa en sekter ki mon krwar Minister Lapes e SFA i pli apt, i pli dan en meyer pozisyon pour koz lo la, wi. Me partisipasyon bann peser, petet, letan zot fer en latelye, zot fer en rankont, zisteman pour koz lo en topik parey nou pe koze la bomaten, ki mannyer i ete zot partisipasyon? Wi, mon krwar sa i en keksoz nou bezwen fer plis, devwe en pli gran lefor, en. Ou annan Fishermen Boat Owners Association ki tre byen. Me selman mon krwar nou bezwen rod en fason kot nou kapab al ver sa bann peser. I pa fasil, OK? Akoz peser i pa pe ganny peye kan i al dan sa bann meeting, OK? I perdi en zour lapes, ou en lamatine lapes, wi. Ou bezwen rod en fason kote ou kapab al ver zot, konman ou kapab pas sa lenformasyon. Ou kapab demann zot egzakteman ki zot, fer zot panse osi, ou konnen. Akoz sa ki nou pe viv la, i pa zis Sesel, ou konnen, tou lezot pei. I partou. I annan bann serten pei kot zot lasosyasyon peser i tre devlope. Peser i annan en stati, i ganny ankadre dan lezislasyon, etsetera. Me mon krwar tou sa en bann legzersis ki nou bezwen fer. Akoz i esansyel. Akoz sa peser, li ki lapes. E si pa war, koze, li ki konn son douler. Me la, si pa war lentere pour li, petet pa lapes pti pwason. Akoz i pou pa pou lapes sa pti pwason, si i war en lot ki pe lapes. Ou war? Donk, i tou en prosesis, i pa touzour fasil. E sa, se reelman job SFA e Minister Lapes. Savedir dan sa proze, lekel ki bann main partners? Wi, nou, dan sa proze, i annan, byensir, i annan gouvernman, i annan lendistri. Akoz lapes soutenab, i osi dan lentere gouvernman. Akoz si ou annan lapes soutenab, ou ganny plis reveni lo la. Egzakteman. Ou konpran? Ou ganny plis bann peyman lisans. Ou, donk, tou dimoun, kof gouvernman, trezor gouvernman, son Minister Finans, i benefisye. Lendistri. I enportan. Si ou pe fer en fish processing plant, ou pa konnen si demen ou stok pwason pou desann, be i pa tro bon pour ou lenvestisman. Donk, i annan tou sa bann sekter ki la. Epi menm lasosyete sivil, ou konnen, bann NGOs. Byensir, zot annan en rol pour zwe, pour reelman kestyonnen. Ki vreman zot rol? Bon, ou konnen, mon krwar i enportan ki, par egzanp, nou gete egzakteman konman stok diferan lespes. Lespes. Ton, bourzwa, vyey, etsetera. Ou konnen, anler nou prefere dir, OK, zafer i OK, me les bato marse. Me zot pa al deep into, konmsi ladan pour zot. Wi, akoz, ou konnen, sosyete i evolye. Avan, pa ti annan bokou peser, pa ti annan bokou popilasyon. Avan airport, ou pa ti eksport sa kantite pwason. Me la, ou annan touris ki manz pwason. Popilasyon in ogmante. Ou annan bato pli sofistike, ou annan teknolozi ki pli for, ou kapab eksport enormeman, ou annan lezot problenm ankor ki an deor sa bann problenm konm problenm klimatik ki fer ou bann koray pe ganny afekte, ou ganny plis polisyon. Donk, nou bezwen get li en pe pli serye, ou konnen. Mon krwar nou bezwen pran lapes pli serye. Pli serye. Nou koz bokou lo touris ki ekstrememan enportan, me mon krwar nou inyor en pe lapes, en. E pa bliye, lapes osi enportan pour touris, en. Bon. Nou koz zisteman lo problenm klimatik, koray ki pe ganny abimen isi laba. Eski sa i en size ki ganny aborde dan latelye ozordi? Non, i pa pou ganny aborde akoz sa se pa son bi. Son bi se reelman sa ankouraz sa partisipasyon diferan sekter. E nou annan osi en partisipasyon enternasyonal, bon, byensir, bann sa pa kapab vin isi, me ki pe swiv sa bann devlopman. Ou fer li virtyel? I annan, par egzanp, nou ganny de trwa prezantasyon ki pou fer sa. E nou pou, byensir, enform bann lezot pei ki enterese, bann donors ki enterese, akoz i annan de bout, i annan sa Fisheries, sa FITI, son sekretarya ki baze Sesel. Epi i annan nou group, ki en group ki zwenn detanzaot pour diskit sa bann size. E sa sekretarya, byensir, i bezwen ganny en finansman eksteryer. Donk son finansman, i enportan ki nou promot li. E deza, i annan plizyer pei, plizyer NGO ki montre gran lentere. Lentere. Wi. Nou ganny en pti teks, Msye Michaud i dir, bonzour. Demann Msye Michaud si PSNA pe fer lapes soutenab dan nou lanmer. Oubyen i pe rin nou. Wi, mon konnen sa, mon konnen sa en size ki dimoun i koz bokou lo la, en. I en size ki long. E mon krwar, anfet, kan ou annan en platform konm FITI, i permet ou al dan fon sa kestyon. OK? Par egzanp, nou bezwen konnen enn ki Sesel i enn bann 31 manm Indian Ocean Tuna Commission. OK? Nou bezwen konnen ki nou annan 1.4 milyon kilomet kare. E dan Losean Endyen, i annan plis ki 22 milyon kilomet kare. Nou bezwen osi konnen e sertennman pran sa size o serye. An se moman, i annan overfishing yellowfin. E sa, se pa mwan ki'n dir, se sa komite syantifik, Komisyon Indian Ocean Tuna Commission, ki zot reyini e ki zot swiv sa. Bon, an se moman, i annan en serten preokipasyon konsernan ton zonn. Me i en pwen konsern, sa. Pardon? I en pwen konsern. Wi, i en pwen konsern. Me anmenmtan, ou annan diferan kalite ton. Par egzanp, skipjack, i en lespes ki pa dan sa problenm. E bato i lapes skipjack ek ton zonn. Donk, ou bezwen sertennman swiv sa de tre pre, pa zis Sesel. Akoz, ou konnen, si bato pa vin Sesel, si ou pa lapes dan delo Sesel, zot kapab lapes deor. Get Somalia. Somalia, i annan en ta ton. Me pour en ta rezon, akoz zot annan bann problenm entern, etcetera, etcetera, zot annan, mon krwar, tre pe license. Me ki arive? Zot napa bokou. Me ki arive? Bato i lapes deor. I ekspres sa ton al deor, zot lapes deor. Ou war? Donk, nou bezwen reelman swiv sa de tre pre. E pour nou, nou bezwen envestir plis lo la. Nou bezwen ganny plis syantifik, nou bezwen ganny plis teknisyen, nou bezwen monitor plis bann bato. Me tou sa. Sa vedir pou bezwen plis resours. Ben, egzakteman. E sa resours, i kapab anmenn reveni Sesel. Get obzervater. Be, i annan bokou obzervater ki travay lo sa bann bato e ki ganny byen peye. Me malerezman, an se moman, bon, akoz COVID, mon krwar, i annan en problenm pour met obzervater lo bato. E pa zis en kestyon obzervater lo bato, ou annan lezot, kan sa bato i vin dan por, ou konnen, ou bezwen kontrole en pe plis. Me petet osi en pwen ki ase enportan pour fer remarke, se ke mon krwar bato ton, bann purse seiners, i bato ki ganny plis swiv, plis kontrole dan Losean Endyen. Kan ou gete bann metod ki bann Iranyen, Sri Lanka, Yemeni, et cetera, i servi, anneler, i ase grav, en. Zot servi bann lespes, bann anzen lapes konm gill net, drift net, kot nenport kwa i rantre ladan. Ou konpran? E sa bann bato ton, zot annan en responsabilite enportan akoz sa ton zot eksporte. E konman mon ti ava dir, sa marse eksteryer, i le konnen kote sa ton in sorti. Sorti. Si in ganny byen lapes, et cetera. Tou sa la i annan. E tou sa i annan. Wi. En lot pti teks ki tonbe, Msye Michaud i dir bonzour. Aksan Msye Michaud, en pwen konsern plito, si nou license pli gro bato. Ler i en pwen konsern, mon mazinen, menm dimoun ki'n text pour sa demann purse seiner la, prezan i demande si i en pwen konsern, si nou license pli gro bato. Bon, la mon pa pou kapab reponn direkteman, akoz sa mon krwar i plito Minister Lapes ki pou reponn. Me mwan, mon opinyon se ke mon pa krwar nou pou license plis bato, sertennman. Mon krwar nou pou les zafer konman i ete la, kontrol sa bann bato en pe plis, fer sir ki napa gaspiyaz. Gaspiyaz lo kwa? Me par egzanp, ou konnen, depi de trwa lannen, par egzanp, IOTC in ensiste ki kan en bato i lapes, ok? I enterdi pour li zet sa pwason ki pa bezwen dan lanmer. Tou sa i bezwen vin ater. Bon. E sa, se en fason osi pour elimin gaspiyaz. Gaspiyaz. Wi. Dan sa latelye osi, ankor, kwa ki bann lezot eleman ki zot pe mete ankor dan sa latelye ki pe pase ozordi? Bon, i annan bann eleman lo, eski nou bann lalwa, nou bann regleman, et cetera, eski fasilman disponib? Nou pou koz en pe plis lo bann lapes ilegal, IUU fishing, i en issue. Wi, e sa transparans. I annan bokou. Ben, detanzaot ou tande, i annan en bato ki'n ganny atrape, i pe lapes lo nou plato. E i posib ki i annan bokou plis. E i annan probableman bokou plis. Nou gete ki nou fer ek sa. Eski i annan lalwa ki pou ganny ranforsi sa? Ben, mwan, mon krwar nou annan, si tou bann sekter konserne dan gouvernman i met zot latet ansanm, e mon krwar zot pe konmans travay lo la, nou kapab al fer keksoz. E ou bezwen ganny en koperasyon osi ek sa peser. Akoz, ou konnen, peser pa pou perdi son letan zis pour enform lotorite, si napa nanryen ki arive. I akoz li osi, i en kou pour li. E nou bezwen osi gete konman, si sa bann ka, kan i al ankour, si sa bann sanksyon i akseptab. Si finalman, a lafen lazournen, i pa kout nou plis ki sa lapes ilegal. Ou konpran? E en ka ki al ankour, dan sa, i bezwen ganny adrese ase rapidman. Akoz lo sa bann bato, i annan plizyer maren. Kan zot, sa bann maren la, Leta ki bezwen okip li. E probableman zot napa menm larzan pour al dan zot pei. Donk nou bezwen, ou konnen, ganny en pe pli en bon antant. En bon antant ek tou bann sekter. Mon krwar i annan, anfen, mon krwar bann diferan, sa bann sekter, Coast Guard, et cetera, SFA, i realize i annan keksoz pour fer. Byensir, nou annan toultan pour amelyore, wi. Mon mazinen dan sa latelye ozordi osi, i pou annan bann rekomandasyon ki ganny met devan, ki ganny anmennen, e eski zot pou neseserman fer aksyon avek? Ou konnen sa latelye, i pou, konman dir, it's launching a forum konsernan sa rapor ki pe ganny ekri. Right? E nou pou ganny osi Msye Bijou ki la, Dokter Bijou ki pou la. E ganny lide maksimonm dimoun. Right? Akoz mon krwar si nou fer keksoz byen, finansyerman, i kapab benefisye pei. I kapab benefisye tou dimoun. Right? E andeler, petet son benefis pa pou imedya, me i bezwen amelyorasyon. E mon krwar nou napa okenn swa. Nou bezwen fer li. Akoz ki nou bann resours ki nou annan isi. Nou annan lanmer, nou annan pwason, nou annan labote pei, etsetera. Me, e nou bezwen protez li. E ganny maksimonm ek li, wi. E Msye Michaud, avan nou terminen, li menm li, sa latelye, ozordi i enn, apre nou pou fer en lot. E ozordi, parey ou dir, i plito en lansman, bring ideas together, pour gete ki zot kapab fer. Me lot dezyenm latelye ki vreman pou pase. Wi, le dezyenm latelye, mon krwar pou ankor petet pli enportan ki sa enn. Akoz sa, kan nou pou fer sa latelye, sa rapor ki sa konsiltan Dokter Bijou pou fer, ek tou bann rekomandasyon, ek tou bann lide, pou ganny prezante ek en pli gran piblik. Akoz i enportan ki dimoun i konnen ki sitiasyon. Ou konnen, finalman sa rapor i pou dir ou ki sitiasyon, koman ou ete. Ou konnen, pa zis krwar ki ou fantastik. I pou dir bann keksoz ki petet nou pa le tande. Ou pa pou le tande. Ou konpran? Me i pa le dir akoz ou, i annan keksoz ki mal, ki tou i mal. Mon krwar si ou pa konn ou problenm, zanmen ou pou amelyore. E sa rapor, se en pe fer ki ou, piblik, peser, lendistri, i enterese en pe plis pour konnen egzakteman ki pe pase, kwa. Lekel ki pou fer sa rapor apre? Bon, sa rapor, konman dir, sa rapor, se Dokter Jude Bijou ki pou fer li, pa rapor sa meeting, i pou gete si, koman, ki pozisyon Sesel konsernan sa 12 kriter ki fitir International Secretariat in etabli. Koman nou sitye nou, ou konnen? I en kalite benchmarking, si ou le. Bon. E lezot pti keksoz ki ou anvi azoute an se ki konsern FITI li menm e lapes soutenab? Ben, mon krwar i enportan ki lenformasyon i korek, lenformasyon i baze lo bann fe syantifik, ekonomik, reel. E mon krwar i enportan ki kan nou pran bann desizyon, nou bezwen pran bann desizyon baze lo keksoz kredib. E se pour se rezon osi ki nou annan sa trwa group osi prezan. Akoz, i pa zis akoz mon annan, ou konnen petet mon pa kontan sa zafer, mon dir, be, mon met en ta presyon lo la. Me ou bezwen get tou kote. Ou bezwen al dan fon. Akoz sa i tro enportan pour nou zis senpleman kit li alalezer. Kit li alalezer, fer bann statement ki nou pa substantiate, konman zot dir. Akoz pa bliye, kan nou dir en keksoz, sa keksoz i ganny ekri. Sa ki nou ekri, i ganny ekri. I ganny site, i ganny pase. E i annan, i pa bon pour nou. Sirtou letan nou pe abord sa mo latransparans. Wi, wi, egzakteman. Setadir, latransparans i byen, me latransparans i byen baze lo bann fe ki kredib e vre. Akoz mon krwar tre souvan nou, e mon kapab konpran, ou konnen, nou fer bann statement, me petet nou napa sa lenformasyon. E petet nou napa sa lenformasyon, akoz sa lenformasyon i pa disponib fasilman. E, wi. Vwala, Msye Michaud, mersi bokou pour fer letan la bomaten, pour vin koz en pti pe lo FITI, nouvo incentive ki zot pe fer avek, an se moman, e osi avek sa latelye ki pe deroule ozordi. Mon mazinen, letan ou sorti la, ou pe al laba. E mon pou swet ou tou le meyer, tou le bon. Mon mazinen tou keksoz ki ganny rekomandasyon, tou keksoz ki ganny diskite pandan sa lansman ozordi, konmsi bann i table, i met ansanm, e zot kapab fer bon rapor avek. Mersi bokou, Carole. Mersi, Msye Michaud. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Msye Michaud, e sa ti nou topik konversasyon.